généalogique à la géniale logique, enrichie et renforcée par chacune de ces boutures, venues du monde entier, qui ont su défier l'hiver et ses froidures. À nos boulons patriotiques, à nos épinettes autochtones, on a marié l'acajou d'Afrique, le bambou d'Asie, les oliviers de l'Europe, même les palmiers et les cactus des tropiques. Tous s'épanouissent dans nos quelques arpents de neige, devenus une forêt si riche, si variée, qu'on en fait une nation à part et à part entière, le Québec. On est quelque chose comme un grand peuple, un grand peu plié, on peut plier, mais jamais brisé, on se relève. Ici la sève coule, sur nos joues, sur nos joies, aucune folie, aucune violence ne nous achève. On s'élève au-dessus de nos peines. Et avant de l'avant, restons debout, forts, fiers, solidaires pour les Nord, pour l'avenir, pour les siens, pour serrer les coudes plutôt que les poings. Pour que chaque enfant né ou accueilli ici puisse grimper dans nos arbres. Il faut leur tendre la main, leur tendre l'endemain. De quel bois se chauffe le Québec? Du bois de fierté, du bois de feu de joie, du bois de braise, des feux de la Saint-Jean. L'enfant, les glaces qui nous séparent, comme le harfang des neiges prend son élan. Il faut voir haut, beau et grand, partout, les Québécois sont réunis pour notre fête nationale. Les Québécoises de gauche, de droite, les Québécois de toute allégeance, les compatriotes aux visages, aux couleurs, aux dieux différents, mais les Québécois qui s'enracinent ici et maintenant, en français d'Amérique du Nord, en Québécois libre, fier et fort.